Jakong niphai 21, Dilai Lukhiram Hanse amekar tractor hidi kebai pen apran damjui. Apran kedam kethitang amen lake karlitang Rajen Bongrung lapen alangli achor Purnima Timungpi. Asomar banghini amen lake Anika Bongrungpi lapen asopo akibi Wancher Bongrung atum aphan pamo tekanglo. Karlitang Rajen Bongrung alangli kedukpik ajok alangli tractor hajira kasulai si kedun. Hajira kachongdatdun arong lake Monsing Teron arong, bonta alangli kopai kelangno ajok tractor abang back gear vangjui amat alangli Rajen Bongrung aphan tractor vungponphit amat tractor arum pondet pusi achar kethekdun long atum nangpachinidun. Alangli achor tame non apor ahut kesung thektiklo pura alangli pen kachiningri kethe keding atum aphan nangrapdunvektha pusi kachiningripon. Lapen non dobom alangli 21 nombor Borjan MAC EM akehai Surjo Rongphar aphan sitame kachiningri pado. Karlitang Rajen Bongrung achor pen nangkachiningridun. Dilai pen Sarkiri Teron, News 18 Diphu. Kipho ke alangli. To, nanglitum karju apot nanglitum aphan chorolo. Lasi alam abangke neli ta, neli mek hini pen thekdun longle, tebon sitame nangkethan atum dolo. Lasonlo, alangli Rajen Bongrung pusi pu, alangli men ke, lasi alangli kam keklem dam damlo, hai kebai dam, mane power tiller pensi hai bai. Lasonlo, amat alangli koson pen ane menmen a tractor abang back gear logai chok pusi pu. A gear tong slip nane koson ne amat a tractor abang menmen aphi chevangjui asonlo amat chingthurphak. Lasi alangliphan akeng along rukloklo, akeng pen, mane akeng hambi pen santhe amat ha akeng tham anta lason hala a blade abang tak lutdetlo, apok anta tak lutdetlo. Amatsi chingthang ling. Ante alangli, amat chingthang ling. Ante alangli kachongdatdun konat arong lo, kopi ahem lo? Labangke Teron arong. Monsing Teron arong. Oh, Monsing Teron arong. Pi hem ne di? Behep. Behep. Nelitum ahem. Alangli men abangke Joysing Bey pusi pu, laso ahem. Joysing Bey ahemsi alangli hai baidunlo. Ante laso ahut mama neli kathekdun long, la ka-olaidun alangli. Oh, laso ahut la alangli methang ahem asor ta do pusi pu ke la kok kiri dun. Atum ta banghini thom do pusi pu. So, laso. Te nanglitum kethe keding aphan pilo kachiningriji ke? Itum kachiningri keduk kathekthek ajoine pensi rapha pusi poisa tangka chehari. Chethek longlo.